Bin. Kakak Bin, Bude tu, Bin. Jangan itu deh. Malah main itu, habis baterai Bude. Nanti main di rumah. Main game di sini dulu, Bude mau tengok. Thank you. Mami. Rebus mana? Tapi dia indak ado. Mana ado? Dia minta dan dia pindah. Ini kok nasi mana dia maju dia? Dia nasi putih ada ngulu, lalu dia ambil. Ini sih kok panu aja. Ayo, betul. Aja piring ka apa, wes, dia, Wan. Piring plastik, nah. Nah. Siko Bunda, ha, mundur Bunda. Ada yang siko, ada siko, ada yang siko sama ya. Tadi bilang pakai es. Bunda, ha. Ini dede yang makan ya. Di siko Bunda, ha. Nah. Ajuan kursi ko, ha. Ah, itu tunggu, tunggu, dek, tunggu, dek. Ah, dah. Abang makan je, Bang. Ndak, ndak. Sana aja lah. Geser lah, Bunda, Bun. Barecek je, Bun. Itu punya Bapak, Cik. Bilang, Bang. Kacau dulu. Adik belum makan dah habis, nah, Dek. Hah? Tu yang air panas. Banyak panas dak, Ayah, ya? Ya? Saya nak suka dingin. Jangan buku-buku ini, ya. Tumben. Ayo, enggak. Nah, Bunda santarin. Belum makan lagi?